Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Banda mzukulu wa Nanjaiko kukulandirani programu inanso sabata ino ya The Hot Current. Mafuna ndikuonetsereni ndevu zamwayi komanso ngoni wawo. Eti? Yes. Chifukwa wamkulu ndine bana. Kodi zimezo amasusa ndani? Angasema mafuna umatenga maudindo chani. Mabwera bano Jaiko ndine. Yaiko kususa ndani. Aiba kususa ile hapo. Bisho mundani. Ndinuyo. Ndinuyo ndi kili Jose ndinuyo afu. Tengani zose zikalizana. Ndiyo president. Akutipatsira programu hii ndi Series Enterprise. Nkhani yathu lero andevu zamwayi. Nkhani zathu nzingati? Zitatu? Osati folo? Hayi, folo zimavuta nthawi. Koma nzitatu. Nkhani yoyamba tufusa kuti aphungu simulabada. Chifukwa tonsefe tagwirizana kuti ndalama zikutivuta ndi alise atengeko pang'ono anyosoleko iwo pamene akambirana kuti ife bwanji titaonjezera. Ndetu ufusa kuti simulabada. Austerity measure ini sikukhuzani yoyamba chimene. Kachiwiri timanena kuti nkulukuta moyo sakutaya nthawi. Akusuntha ndithu kuona apa kusuntha tizizimva bwanji akamasuntha zimene sisi. You know, ena asuntidwa kale katatu ena kuti zizimva bwanji. Kachima yomaliza ndimeti kuna kuti kuma council kukhala kukupita ma 5 billion. Ndeti naona ndithu anduna oona maboma ang'ono ali busy kuyendera amene kukakumbusa kuti kuno kubwera ma 5 billion izi zoma basi zomapanga transfer kuti munthu analawisa kumpitisa uku. Let's not be transferring failures and problems. Tikuzimva bwanji tikuziona bwanji ndenkhani zimene tifuna tikambirane mazulo buno tiyambe nino nomwe yoyambayo. Yes. Usati mwina ayambe azanga ayambe nguni wawo Chabwe. Newspaper yathu ya The Malawi News inali aonetseni yathu front page ya The Malawi News. Panali nkhani imene atolankhani athu anapita kukafufuza ku nyumba ya malamulo. Ndipo amati akawafunsa zokhuzana ndi kuti kodi ma MPwa amatenga ndalama zingati. Ndiye tuonkhesere ndi 229 imene nambala ya ma MPs yasopano. Kuti ndalama zimakwana bwanji khala ngati amadumpha. Ndiye poti atolankhani anapeza njira yawo kupita malo osiyanasiyana kuboma ndi maofesi ena ndi ukafunsa ndithu information imeneyi. Ndiye zikupezeka kuti ayi ndalamazo anthu akutengapo ndithu ndalama zambiri chifukwa kumeneko ku Parliament MP wina aliyense amalandira salary, basic salary imeneyo ya 2.3 million kwacha pa mwezi. 2.3 million fa musunge imeneyo 2.3. Ndipo iwowa amalandiranso allowance ya mafuta ya 1.6 million pa mwezi. 1.6 million. Kenaka amalandiranso a house allowance ya 580,800 kwacha. Amapasidwa chauffeur and security allowances yokwana 528,005 kwacha. Ndipo amalandiranso utility allowance ya 414,480 kwacha. Ndiye mumati mukaphatikiza kasalale kokako ka 2 million mukaphatikiza anthu aja onse 229 ayi ndithu kumafika mpaka na 1.2 billion pa mwezi. Koma mukaonkhesera pamodzi ndi ma benefits a munthu mmodzi kumafika ndithu 5 million yotenga MP pa mwezi. Ndiye mukaphatikizira kuti nambala imene alili anthu 229 kuona kuti ndalama zambiri. Ndefunso nkumati ifetu tinamva kuti ulendowu timange malamba. In fact ngati ndikukumbukira bwino aboma kumozera mwa president ananena kuti ngakhale nduna zawo achoserako 30% ngati mukumbukira. Yes. Yeah? 30% yawo ku allowance awo za mafuta achosawo. Ncholinga chonena kuti yayi pamene tikumva kuwawa bwanji timve kuwawa tonse. Timve kuwawa tonse. Anachosawo 30%. Kwa pamene tikutero ukhala ngati kuti the executive branch of government upanga zina uthenga wake ndionena kuti timange malamba po sinthawi yakudya ino
koma ku nyumba ya malamulo zikuoneka ngati kuti ndi nthawi soyaphwando chifukwa ngati wina akunyamuka ndi 5 million pa mwezi mukaphatikizira mabiliyoni amene ajawo akupita kungo just for monthly package ya ma MP nanga kuti dziko likhalapo nanga kuti ma sacrifice tikwane nawo kunena kuti tisenze mtanda kuti zithupyasi kodi kuti muzingo ndife tokha ndi misonkho ndi zina zoterozo koma zikafika ukuku kwa ma members of parliament zikuoneka kuti khangati kuti osakupanga nawo ndiye nkhaniso imodzi imene usamapiri pachigwa ndi nkhani ya galimoto chifukwa galimoto amawapasa ndithu ngongole ya 50 million kwacha MP mods pano kuti yayi zinthu khangati zakwera ndiye 300 million so 300 million MP mods kuti agule galimoto andi kundalamako zikuoneka ndithu almost theka iyo tikuzabweza ndife amisonkho so kumati kukhala nkumaona nkumati kuma Malawi wake uti oti tisigawana motero ndiyambe motero chabwino andevuza mwayi aliyesa amafuna ndalama zabwino sitingabwere pano kunena kuti ife time zatana kuti ationjezera ndalama tikana sitingakani kaya ndi aziphunzisi sangakani kaya ndi sitingogwira ntchito kamboma sangakani we all want good money but nkhani ndiyo kuti kodi ndalamazo tikhoza mapasana liti motani pamene tikunena kuti dziko la Malawi likudusa mu mavuto azachuma ndete ndifuna aujena mwanamveka ali busy kuti akonze chumachi kuti chambeso kuyenda bwino ndiye kumakhala kuti tiye ndisasakaze ndalama zimene zilipozi zimaoneka ngati kuti tonse tikuyankhula zofanana komano ukamaona mmene akukwezerana enawa umazaona kuti awawa kukhala Malawi wake yemweyi kapena Malawi wina that's why pamene anthu tumazakhala tukambirana kukhala kuti chuma cha dziko chikuyenda bwino aphunzitsa kulandira ndalama zabwino madotolo akulandira ndalama zabwino apolisi akulandira ndalama zabwino kenaka ma MPO kumapeto nati kodi aliyesali bwino ayifeso akula kuti ndizikonze zathu palibe amene angadandaule koma zimaoneka kuti iwowo zawuzo chifukwa chokuti mwina ndi ntchito imodzi yokhayo imene ili nkuthekera kuti amakambirana okha ndalamazo nkuvomerezana ndalamazo nkulandira ndalamazo ikafika nthawi imene iyi pamene mmaona chimvano cha mavu choninga pamimba aphungu satsutsana akamakhala akambirana zokuti kodi ma allowance yawo akhala motani ma benefits awo akhala motani amakambirana okha pamene aphunzisi alibe mwayo otakhoza kukambirana kuti aphunzisi a primary a secondary kaya apolisi kaya aziyandana ndamazingati zimene zamakambirana ndi kwina iwo sakhalako now pamene pakumakhala nkhani pamene pomwachitsanzo mmene amakambira ngoni wawo ukatenga kuti aliyese phungu aliyese panopa ali 5 million better off than he was that's 1.1.45 billion pa mwezi kungwapasa zapamwamba kenaka khazikhazi iyayi magalimoto ya 50 siyo yenera phungu 50 million iyayi achepa magamoto adula kwambiri amagula to enaso kunja ama duty free amalowa aulere samalipira even sonkho apa ndama ndakufuna zigula aliyese ya 300 million Malawi kwacha that's 68.7 billion yoti tingwagulira magalimoto aphungu athuwa then mazati hang on a minute chuma chake chiticho economy yake itiyo nthawi yake itiyo inoyo panopa kodi inuyo pamene wina aliyesa kudikira kuti chuma chichende bwino inuyo simungadikire nkhani ili makhala pamene popo sisanje itonse sitikakhale aphungu nyumba imene muja muzulo wanu 229 we understand that koma amene akhala kunjafe nafeso ndife ndi anthu ndife Malawi amene tikudula sonsonko amene wowo kodi pamene ena kulandira ngati zimene zikuti aphungu akhoza magulidwe aphungu mmodzi 500 ujeni 300 million mtengo wa galimoto mphunzitsi azigula galimoto ndama zingati chabwino ndi ati anzawo maujeni makhansala azigula magalimoto you see so tikamayang'ana nkhani imeneyo tisiyang'ana moyang'ana dziko lonse yes we all want good life but pamene anthu ena akusonkha ndalama zawo because misonkho ija timasonkherana banda achise pang'ono lizikayendetsa dziko kuyendetsa kumpoto kuyendetsa dziko kuno ena azitapako 68.7 billion otangogulirana zimagamoto za mtidzi are you sure gamoto ya 50 million yes chabwino magamoto adula koma ka 50 million kochokera ambisi ndi magulazi zochokera mai 100 chakuti million 100 chabwino times gamoto yabwino koma 300 million probably half of that money salibira ayikha kuti hayi imeneyo takukhululukirani chifukwa choti inu ndaphungu athu amene mutipangira so pafuta kwenikweni ndi bati ndalama zachuluka kwambiri nthawi ino iyi chifukwa ine nditamfunsa wina amanena kuti 50 yo inali ngati mtengo wa galimoto tingoyerekeza madealers mu nthawi imeneyo 50 yo imakwana
50 makwana ndithu kagalimoto kabwino kamng'amba koma pano zinthu zicheza kwerano zafika 300 so zakwera kwa phungu ikhaya then ndifunsa kuti nkhani yakuona bati ndifake nemanena kuti ndanga mphunzisi amene nyumba yake so yakwera amene chimanga chakwera tankwezera salale tanganizira kuti nayeso zinthu zasintha apolisi nawonso ma civil servants in general taganizira why should we just all of those them tingogontha mutu kuti maphungu yekabasi ofunikira phungu yekabasi because tikufunika panakali chuma sichikuyenda singachite support ma expenditures ngati amene wawa. That's why namba ndi ujeni disclaimer kuti sisanje inemo kuti 2030 ndikhala busy kuti naneso mkalowe momwe mjamu chifukwa kuoneka kuti anzathu akudya mapwefupefu utazendona bofwezo amfumu ndipanga zotheka mkalo wa 2030 ndichita zotheka noli pa 2030 zakhala alembe awanda msisha nafike kolemba zakhatira chosa allowance yagalimoto aya tsoto kubwera ife alembe kuti awanda msisha 2030 usimufuna amfumu wewe mucha mabwino amfumu wewe mucha kuti gamo tafika ne milioni amfumu ino yanu janjanza mazingati angoni wa zona olo 50 siku kwani so yangoni wao uliyenda fika mfiri yangu wao mimi sintsira kujoka kwa yangu ngabya mimi sintsira kujoka kwa kwa futhi la ndani la nu ori na ile ah mbona ngati hawa but on a serious note all we are saying is kandrama kochepa kamene kali kumene koko tendizigawana bwino tonse aliyesa azitakuona kuti nayeso kamwe kanga kakusinta siti kuchepesa ntchito ya phungu timayima palaini kwavotera ndi anthu ofunikira ifake timanena kuti olemekezeka komano honorable in that honorability if there is such a word can you also consider the people amene akumvaso mavuto panopa afu kamene mamwe tabwereza ndalama zija ai ndalama zija tabwereza ndalama zija ndingozi chulaso chifukwa mwina adzaona ngati ndisanje anene koyamba pali basic pali basic salary MP winali yense pamwezi 2.3 million kwacha kenaka tupita pa fuel allowance 1.6 million kwacha winali yense pamwezi kenaka house allowance wena mmene wakwera musakwera naso ndikuti mpanga mwina ndi ujeni wa automatic price adjusting house allowance 580,000 kwacha 800 kenaka chauffeur and security allowances ya 528,000 imene yonso nangati mukalipire magadi ndangati amalipira magadi 200,000 300,000 samampasaso gadi yamangolandira 50,000 mwinaso kenaka ndiye pali isopano ya utility allowance 414,480 kwacha. Now our moderator ine nimafuna ndilowere motere kani tinayamba pakanthawi even pamene timakweza chiwerengero cha ma MP kufika pa 229 panali ka debate ndithu andi nkhani imodzi imene tinkanena njonena kuti we understand the logic yonena kuti tikhale ndi ma MP 229 koma even pakhomo kodi tonsefe tili ndi ma ambitions we have got so many ambitions koma munthu umakhala so realistic ndikapezedwe kako umanena kuti ineyo panopo ndifuna nditapita ku Dubai ku holiday koma umati ukaona nthumba kuti nditati ndipite ku Dubai ndikuti sindikabwerako olomene kakhala pa ndegepo fuka sindikakwanisa yopita kakhale ku hotel komanso ana satha kupita ku sukulu so because of that Dubai yo ndoma muchita project kuti koma in 3 years time I'm sure ndikhala ma savings okwanira ndizatha kufikako ndimaona ngati kuti ma ambitions athu nthawi zina ngati dziko sagwirizana with the reality on the ground nthawi zina ngati dzikoli mmene ananena a president pachamanena kuti this is not time for feasting tichiteka break pang'ono chabwino tichiteka break pang'ono akuti patsira program iyi ndi a serious enterprise ndi program ya the hot current ndi ngoni wawo komanso andevuza mayiwi timayenera kuti talemekeze timayiwala anthuwa a serious enterprise nakudulani azofunikira ai timakamba ndikuti a serious enterprise zalemekeza pitirizani timanena kuti nkhani tidayamba pakanthawi kunena kuti inde timakhala ndi ma ambitions tifuna tikhale ndi aphungu ochuluka kapena tifuna tizipanga motere koma at the end of the day mmayenera kuona capacity revenue chifukwa what will end up happening is
mapezeka tisona now you are taxing people to death. Ncholenga chonena kuti mpeze ndalama kuti mupange expenditures za boma. Koma mukakhala kuti muli mnyengo yovuta ngati timafunika kuti tonse tizikhala kuti aliyesa akuchosako ena aliyesa akuchosako kuti pana zinakhala zili bwino nakafuna kugwisa ntchito gamoti ya 100 million koma funi si zili bwino oloka 120 ndinene chisanzo china chofuna kuti anthu adziwe apo panali MP ena Anthony Masamba amene kanda kunchinja pena chene anazabwerapo nena kuti ife bwanji ma MP bwanji malawanse nawa inu anthu anamunjikira amakamba nkhani yonena kuti pamene boma yukamba nkhani za austerity measures ifenso bwanji kumbali yathu tionese kuti nafenso tapanga sacrifice ndalama zina komatu sizinathe bwino. So zimene amanena zija zachimfano cha mavu kunena kuti ikafika nkhani ya ndalama ikakhala nkhani zolandirazi pamakhala kuti palibe wa DPP palibe wa MCP palibe wa UDF palibe wa UDF onse amakhala chimfano ndinena chimfanocho nchabwino mukamakhala kuti mukambirana pa nzeru zofuna kupitisa dziko lipasogolo koma ikakhala pa nkhani yokhuzana ndi chuma zokuti muzike nthumba mwina pena muziyambaso kuganizira how this country is bleeding anthu akudandaula zinthu sizikuyenda not necessarily because kuti mwina usogolo walephera is too early koma nkhani ndionena kuti the status of affairs chuma chathu obada anthu akumva kuwawa. So mukamamva kuwawa anthu akamamva kuwawa asogolere naonso amayenera kuti aonese kuna kuti being sensitive naonso akuonesa kuna kuti akutengapo gawo kukhala limodzi ndi anthu. Amfumu pamene tikunena kuti tikubweresa misonkho ina ndicholinga chokuti tithandizire boma kutolera ndalama komanso tikonze chuma anthu amakhala ololera kuti yes tipange zimenezi pamene tikuona kuti tikuteteza ndalama zimezi chazi alese nkumakhutisidwa kuti tikatolera ndalama zija tikuzika malo amodzi ndalama zija ndizizi zokatumikira wina aliyense kwa pakakhala ngati pali akantundu kagulu kena kake kanthu kuti ikoko ndekali special kuti zimene zikuchitika mziko mmene momo ngati ku Goshen ku nthawi ya ujeni miliri ya kwa Igupto kuti makhala kuti kwina konseko kuli miliri ku Goshen sikumakhala miliri anthu amaona kuti awawa so aujeni athu aphungu athu anaka zimene ndanena andisi kuti tikudana ndi masalari zawo ndi mastructure zawo ndi zimene zilili imene momwe makhala ndimene analimbira mapepala mwawo koma kumatha kumadzindikira kuti panopa ngakhale ine ndikuyenera kuti ndidye malofu awiri a bread koma panopa mwina titha kudya chinangwa tikudikira kuti zinthu zikayenda bwino ndizadya malofu awiri a bread. So for me it's just the timing, for me it's just the sensitivity and how imene tikudusa moyo. So zinazi anakatha kumazimisa kuti akamanena zimenezozo akakayima pagulu kumana akuluakulu tentivale zilimbe anthu azina kuti yes anthu awawa adinawonso akutengapo gawo ndi cholinga chokuti tiseve ndalama. So tisakhale ngati kuti pali kagulu kena ka anthu kakhoza kumaphangira pamene ena akuvutika ena akulirira kuti ife sitikufuna chibwino chigalimotocho koma ife tikungofuna kuti tikhale ndi kandalama kuti titha kugula kachakudya tikhoza kulipira malo ogona nkutumizana ku skulu amene onso tizawaganizira pamene tikuwaganizira enawo malingana ndi kusiyana kwa ntchito zosiyana bwana ntchito tivomereze ntchito zosiyana adi nditu zina zimene anthu timaziona ngati nzophweka anthu amandana ndalama zambiri kuposa amene akugula kwambiri koma nkhani yayikulu ndiyo kuti kodi mu nthawi inoyi pamene tikunena ngati dziko kuti tabwesa misonkho ina yanyuwani cholinga choti tipeze ndalama kodi ndalamazo tikazipeza tizilipira zinthu zitizo and zimene tikuzilipirazo as all priorities is that fair, are we being fair to everyone else makamaka amene akugwira ntchito zimene zikudulidwa misonkhozo because amene akudulidwa misonkho akwena azikutisidwa nawo kuti pamene aphungu akugulira na magamoto a 300 million ife ku company kwatonjezerako ka 100,000 ife atonjezerako ka 20,000 ati sizikhala nkolirira koma osati kukhala ngati kuti koto ife anzathu ndi odala amene ali nyumba ya malamulo anthu 229 kuti iwo atha kumanjoya pamene tiratonse tufinyika. Imene iti imalizetu malingana ndi nthawi. No imene ita imaliza. So what we are saying is kuti sitikuti tikudana nawo koma tikunena kuti pamene akudziunjikira yes ataonanso kumene kuchokera misonkhoyo tamala badani tungofusa kuti simulabada kuti ena ake kuku mwina sanga kwanise ivino kugula kachakudya kulipira renti pamene mufuna kugula ya 300 simulabada mukakhala 2029 simungatsutsane kuti aya bwanji izambe 2026 komanso ma MP ambiriwa mawu amene amagwiritsa ntchito kwa anthu nthawi ya kampeni amanati ndifane kautumikireni ndifane tumikire dziko langa
ndifana kutumikire nde umadabo kuti kodi umene ndi utumiki. Tsopano ambiri ma MP ambiri akasiya UMPO sizimayenda koma zinthu zikuoneka kuti ndalama chimafuta chani bwana kupeza ndalama zambiri ndikugwisa kuzogwisa ndikubwera kwa bwino zosiyana ndikula bwino zilipo zina zakuti zili yajoga nyumba ya malamulo kuti muzione pano pazofesa chisoni kumadaba kuti 5 years imene munakhala nyumba imene muja maphamwa amene aja adayenda bwanji ndege papa so kagwisidwe ntchito ka ndalama iti faye kanthu ananena kuti tikwena makhala ndi maphunziro kuti kodi tikakhala kuti pa nthawi imene tapeza ndalama fa moyowu mmene mulungu adaupangira imazafikapo nthawi inake munthu umazagwirako chenje umazagwirako kachenje faye kati manati 15 minutes of fame. We all have got our 15 minutes of fame. Umazachukako umazapanga okena kake kuti kandalama kabwera nthawi imene ijayi ngati sukuziwa ndendi maloto aujenacha maloto afumu afalawo kuti zaka 7 zachokolola zambiri ndi zaka 7 za njala adauza kuti pamene mwakolola zambiri sunganikoni chifukwa zikubweranso zaka zina 7 za njala ndi chimene zasunga papati zachano nthawi ya njala ija. So anthu ambiri sitimaziwa kupanga manage 7 years of plenty, forgetting good there's gonna be another 7 years of nothing, bwana, of zero. Kungonjezerapo sovenepo anthu ambiri amati akakhala pa maudindo amene anja amasintha lifestyle. Nde kumapezeka zonena kuti sopano ayamba kukhala ndithu moyo osakaza. Tazionapo ndithu anthu onena kuti mpaka na azibambowa ndithu kuti zibwezi chani ndrama kumangogawa kwa atsikana mtauni mu ndi zina zoterozo nkuiwala zimene akunena kuti 5 years imatha. So nkhani tunja kumapanga invest pamene muphunzitsa dziko kuti anthu pangana invest inunso ngati asogolera inunso ngati ma members of parliament tawapangani invest. Ndalamazi zimafunika kasukulu kake, zimafunika kuzimvesa, kuzigwisa ntchito kake, chifukwa kupanda kutero uthakulira. Chinanso ndale zathu za MP zimakhala zosaukisa, andi kusaukisa kwake anayamba nkhedo menewo ndomwewo ma MP anayamba ndale zija zomati iwo azioneka ngati Father Christmas. Kuti asiti pena pali pose pali maliro waponya, pena pali pose pamene wina wangonena kuti chachatu waponya, pamene amazazindikira kunena kuti anthu akufa kwambiri mmuzi muno account yatha. So nthawi zina samakhala realistic. Ndipo chinanso madabo kuti kumaziko lingayende, because to be fair, if you can't manage your own finances, how do you expect to manage the finances of the country? Abwana kunyumba kwa MP mama wa anthu amakhala afika kale ndero atereka ati muchingolo kujesa anthu amangokhala kodi mukuzatani kunyumba kwa MP basi anje kuti afuna mwiti aje nsima. So tikuyenera kuti mbali zonse ifenso amene tinavotera MP fe tiziziyo kodi MP ndamvota azitani sitingamakaje kunyumba kwa MP even by extension, you know, even chikhalidwe chathu chomakaja kwa munthu oti munthu iyewo waferedwa ife tifuna tikamujereso imene madana nayo kukhaliza kwa mtundu wanji ndapita kumaliro kwa mangazi nathamangisa nyamata pa times atayala panzere nathamangisa nawo za times simukudya nawo iwo muzathu waferedwa pambaga mwalya ndi muuni palaini mfuta mukabuje. No, chief, and I don't agree with that. Timazaganiza mwina make mosokole somebody didn't plan. Yes, munthu waferedwa ndi mpase business zikagula zakudya ndipo zimene muone nazo nzona ndithu ileso pena pake ntakhalapo nsogolerwa mpingo ananena kuti session clerk kodi chifukwa chani kupeza kuti asogolera mpingo tukafika 12 koloko kumaliro kenaka tiphikire chakudya madimanda nkhuku. Why can't we go after anthu kuti mpaka ucheni rate ya ucheni ya fanta anthu tachoka nyumba zathu? Why can't we eat? Ndi chifukwa chani tifuna uyikisa burden maka ntawuni ngati muno anthu akuvutika kale. Koma all I want to say is chikhalidwe chimenechi chakhuza Malawi mu magawo osiyanasiyana and umphawi wina umene timaona mdziko muno, trust me, it's a combination of our cultural values. Well said. Zikhalidwe zathu zina timayenera kuzikhala basi, not being disrespectful ndife anthu kuti tindi chikhalidwe koma zikhalidwe zinazi chief, we need to sit down ngati chichi chomakaja kumalirochi munthu umakhala kuseri chonje ukwanza kwaferedwa basi unyamulana ndi ana ako makaja kumene osaphika kunyumba kwanu banje. Serious
the guys you burden somebody. And nthawi imeneyo ndikuti oferedwawo akulipiranso bilu yokuti munthu wafayo Yes. anali kuchipatala. That's right. Akulimbana ndi za bilu, akulimbana za coffin, akulimbana zonena kuti atande pali zima logistics ambiri amene akulimbana nawo. Ngati ungathe kuthandiza by not eating their food kuti ena ochokera kutali kwambiri ndamena ngadi ndikuti mwalira nawo anthu chamwathandiza koma ayi ndithu kuchitapa kudandaula kusuma ata anati khazika ninja alabalira kwa uchi mafumu kunyanyala sana je nkhuku nkhuku muzikaje kumaliro mafumu tisafike pamene mafumu tine amene ndiye malawi tisafike pamene chifukwa uyu ngwapa mavuto yes ya mfumu mpasiwa pamene papa munthu mzana kulira wabale akazikhala busy omayang'ana nkhuku zoti aje anthu ena ake kuti angochoka paseli pa nyumba zazize niseni so muona kuti zimene zimazipanga transfer olo kuti nthawi zinawo zivomera kuti uyambala ndi anthu kuti chino chisinte usiyambala ndi anthu isaziya mfumu pena pake tiziganiza kuti zona awi munthu uyu timusenzesenso mtanda wina so chimozimozi kunyumba kwa MP umene kwachera manduku amanduku inene migolo yatiitwa mfumu wina ananduza kuti anakachitotenga nkhuni anamanga kanyumba ka nkhuni ndi ngolo ndiye mmamawa umabwata autereka ndi anthu amambofika 6 koloko yes angamweti kunyumba kwako kusatani kwangu teile mango ndiye azipungo akamalirira ma allowance nyumba ya muzida ndaula kapena akamathawa mu constituency ndeti zida ndaula fena amathawa utawa langa mai banda kazikwa lisesese asanga kwani atende sanga kwani ola hezera akazwa atende sanga kwani awere kwati ngapezani wina mwene zesi zobwera anthu mama 5 yes koma abeti mafuna titsindike kunena kuti nthawi zina ma MP wa timawala kwira wabereka wekha wana 6 ndi ukapempha school fees kwa MP aliyesi abereke amene akwanitse kukatani waphunzitsa osati andiphunzitsira MP atabwera odi timafuna none ndi olemekezeka school fees yandivuta ya mwana iwo pobereka ukatuchire mwana ukana akulipirira MP iwe ndo yambana ndi gulu kumazafunikira koma you know these are the conversations amene malawi muno timaopa kumakambirana tizikamba ngati ufuna kuti dziko lathu lisinthe tenaso kusintha kachidwe ka zinthu zathu anthu atakukoloka mphiri mukumbukira ndikunena kuti kodi maina muzikhala mphiri mu akamana iye simani achonjo atatamati iyayi tizuzana akuluakulu tikamapanda kuuzana zinthu sizasintha chifukwa zomwezi zomanyengererana dziko lathu silimapita pasogolo chifukwa timafuna zinyengererana zinthu zoti sikwena zinyengererana we must be tiziuzana zizipweteka kumene chikakupweteka munthu abwana chopempha tu chima chosamanyasi chima chosaulemu sungamakhale kumapempha so there are some conversation when you staying in malo oti mwangozi izachitika ndithu ngozi chokanimoni imene kuchamba pezani malo ena ake mukamale malabu ino chifukwa mmene muchamo takhati umauzidwa mapiri ayi mphepete mwa madzi ayi zimakhala ndi ngozi zake zimene zizi chonde tate ndizimvirana ifenso eni mbumba timati eni mbumba eni mbumba kuwauza atsikana anyamata pamudzipo kuti aliyense pano osangokhala too excited kuberekana iya zuvuta ndo zofena iya ankola akandilipirira iya zimene ayi inde anawo ni mphaso mano sikuti munthu weka unakani kukhala nawo pansi kwauza kuyaya akulu pamudzi pano ati ndachonde iya pamudzi pano chonde ati ndiwansana wachabe sana wachabe ezona ngazi to kwakhazika pasi no sera bwene pano aliyesa abereke mwana amene atota mkwanitsa osanena kuti akandirerera mkulu sawa base busy amankulu town wina tubanja la chizungu dakanika ali aizi sikwanitsa bwera apa extended family ali asapanga nawo azungusapanga nawo why are you paying for your cousins kena ku uniform sopo ali aya yabamba kolipo muone ndi program ya the hot case chita so break ndiye mo kani ya chiwiri ndi ya cabinet reshuffle kulokota moyo sapsewera tiyambe ndinu okay ileyo nsanapite kuma details kwambiri chimene ndidanena apo mbuyo mundanena kuti president asamaope kuchita reshuffle cabinet yachi mpaka 5 years abale akakhala kuti palipena pake pamene sakuyiona bwino andi nthawi imeja tinkaita kunena kuti kodi iya bwana
olo tumda mapanga mamawa masana madzulo palibe vuto koma pamapeto pake tifuna tione zotsatira kuti mwayichuna ndiye kupereka kwa anthu zimene anthu akuyembekezera chifukwa kumbukirani ichi anthu amasankha inu ya bwana inu ndamene maziwa anyamata amene mukwabwesa aja ife situwadziwa MP ijali minister mpaka kuyanga ndere ku ministry atakhala kuti akutha olo atamanya ndere sitingadandaule koma pena madaba kuti uyu mankhwala ake wayika bwana mbotolo abwana sakumuona bwanji kuti uyu ni mphwepwa but where are you performing fine I mean kuyanga ndere nanga ndi sakwena kuti uzazifika zimene masitira koma chimene timapempha ndicho kuti anthu aja mukabweresa azipanga zikuti anthu tiziona kuti munthu yagwira ntchito mmene tikunena kuti amalawi tamasankha bwana uja anthu amene akwasankha aja akwadziwa ndiye amalawi adasankha iwowo so iwo aja akubweresa anthu amene ayanjana nawo masomphenya akudziwa kuti amalawi akufuna kuti tiapangire izi nde chonde inu khalani apa muzipanga izi so bwana uja akakhala kuti wayiona after mwina ndi masiku angati I don't know nkona kuti iyi sikuyenda mmene ndikuyendera atakuibakasha bwana uyisisa sikani tiye ndiyambe sokwera mmozimozi so taonapo apapa ndithu kangati kuti ano kachitatu kuti mukachitatumo ena asunthamo ndithu katatu and within 3 months yes anthu ena asuntha katatu ena adakali ma positions omwe so the thinking is paja bwana nkana kuti kuzikhala ti maripoti kuzitani adakuisanja pena mwina ndinsanga ena sanambe upanga deliver but maybe akazakhala zana no I think uyu atha ukamenya bwino apo uyakhuza ukamenya bwino apo uyakhuza ukamenya bwino ife chimene tikudikirira ndicho kuti tifuna tione dziko la Malawi likutukuka likuyenda bwino zimene munalonjeza Malawi zikutheka nkhani imeneyi ikumaoneka kuti anthu akumayilandira mosiyana alipo ena amene akuchita hold this school of thought imene wakamba Wanda kunena kuti ife tione ngati coach wa mpira amatha kuisintha nthawi zina kumulowesa player anthu mati ndi yemwe koma akachinya anthu amati chikochi chimawerenga game anthu koma ikakhala kuti yaluza timwija ndikuuzani kwa chimene amakhala m'mavuto so what we are hoping is kusintha kumeneko abwana kusintha kumeneko Mr President ndikusintha kumene kuti athandize dziko la Malawi koma pali maganizo ena amene sitingapange brush off sitingachite ignore ayi ganizo lina likumakhala onena kuti kodi akamawa achosa terekeza ngati akangatawa mapaliso achipungu amene achosa akangatawa 3 ministries achipungu so nawonso 3 ministries kodi mene government machinery imakhalira munthu 1 month ndiyo kwanira kuti unganene kuti wainvesta ministry yonse wayamba mpaka na kufika ponena kuti anthu anganene kuti yayi uyu asakhalewo kuti wakhoza kapena walephera within those weeks kapena is a bit too early so pali ma thoughts amenewa okunena kuti mwina ikumakhala too early munthu asanakhazikike chifukwa 1 month idu chiministry chimakhalira chachikulu ma ministry nawa ndikuti even sunafika ulo mafailo ena mwina so just quarter of orientation upeza zona tuwasuntha wapitaso kwina is this not going to affect efficiency ya government tikamakhala kuti kusinthanisa anthuwa komanso iweyo amene ukusunthidwa uzimva bwanji chifukwa kusunthidwa kucha pamalo pena uthamaona ngati ndiwe dolo komanso kuli mbali ina uthamaona kuti kodi mwina ndi vuto angosuntha ine ndi zangayi ndi vuto kapena ndi anthu ena akumanenanso maganizo ena ngati amenewo koma to wrap it up nkhani ndionena kuti kochiyo amene in this case nda Professor Mutharika kanyamatawa awasintha every week kandi chani koma dziko likakhala kunena kuti it is delivery chuma chikuyenda forex mati tswa makanika uchi kuti akutheka people will not care about those things koma ngati izi zitapezeka zikuchitika choncho koma on the ground nkhani yake ndiomwe anthu kulira chimozimozi kenaka anthu azati are you sure mukudziwa zimene mukupanga so pali ma dynamics amene ndimafuna kuti tisachite so ignore koma otherwise ife tikuwafunira zabwino ndipo kwambiri nkongonena kuti tiye tikankhe dziko lipite pasogolo mukuonera program ya the hot current tichita break pang'ono tikabwerera nkhani ya CDF ikuyenda bwanji tibweranso posachedwa mukuonera program ya the hot current amene tikuyamika kwambiri Series Enterprise akutilemekeza kwambiri CDF yes over to you andunaona maboma ang'ono Ben Pili ali busy
uthamanga. I think the last 2 weeks ali chigawo chakumwera kuno kuyenda boma ndi boma kwakumbusa anthu aja kuti akulaku kubwera 5 billion. The 5 billion imene ikabwera tenti khala okonzeka kuyendesa ndalama imene. And akhala kuperekapo zitsanzo zokuti mbuyo mutakhati kumaona kuti mwina munthu DC wapalamula district yakuti kumpanga transfer kumpitisa kwina. Kaya wina waka kukhuzidwa khanga kuti mwina kukumbidwa mlandu kuti khanga tamapanga zakatangale kumpanga transfer kumpitisa kwina. Ndama limene sigwira ayi. Yoti zipanga transfer failure, transfer corruption from one district to the other. Can we please make sure kuti we are watertight? Nde kumayimisa anthu aja mauza kuti tanenani pano kuti sizaba ndalama anthu ayi sizaba tikugwirizana pano. Why is he doing that? Because he knows kuti iyi ndi signature program yawo yokuti ikapanga deliver ma 5 billion amene wakalandira makhonsolo amene wawa ndi kumphulisa zinthu ndekuti anthu atama kuti ayi zinthu zikuyenda bwino. Padali nkhani inaso imene idachitika ndimati mwana ngoyipanga ali kunsanje yet atazapereka chisanzo chokuti atafika umene kuja 9 o'clock anthu ena asanafike. Adalawo ndi amalata kumulanje azati mulanje anthu ena asanafike. Bwanji adali munjira ali munjira kuchokera kuti achokera mmakwawo khanga ati anthu ambiri amakhala mblanta muno amangochita commute kumapita umene kuti amalata ngati nthawi imene munthu fudabwere kuntchito ndeziko zokhala bwino muzingokhala kunoko kuti muzikhala kufupi ndi office kwanu malo kwira ntchito pamene anthu azitanthauzira kuti iye ayikhanga ati anduna amene akuti alisa zikagwira ntchito kumudzi kwawo. That's not what he said. Panali ka clip kena kaka unfortunately I think imene makonza program tinango iwala kuti apase anyamata akuti akasewere, but the bottom line is he was encouraging anthu kuti azikhala kufupi ndi malo antchito. Komanso tiyeni ma councils pamene amalawa kuti khulupirira koyamba kuti tilandire ma 5 billion amene wawa tiagwiritse ntchito mmene tagwirizanirana. Moti ya benefit anthu anayisokoneza amati chani? Yes. Amati boma luti aliyesa azikagwira ntchito kwawo. Sanatero. Umene ndatulukira so maziwa abe pamakhala anthu ena abe amene amakhala kuti afuna kungopanga push agenda yawo. But sometimes samangowesa ndale chilichonse. Chimativuta nchimene chocho. Khanga ndimamudikira zathu kuti akangophuluza pakuti basi nkhani khala imene yoyo wanyoza we watukwana wakuti yakuti zimatipindulira chani. Tufuna kumanga dziko, pofuna kumanga dziko tizigwirana manja nkumakankhira one direction. Yes. Tinakhala pano kujiya kulimbana ndi Parliament kuti yayi asire na 5 billion. Chonde tumachita una kana mandi zilondapita kwa ukacheza kwa munthu wina wachikulire mdziko muno. Ndi akuzanena kuti anzano achama chita kunyemuluka pa mpando. Akudakhala ngati kumene sitheka imene. Munafe sitirola pano. Munkauza kuti munkauza ma MP. Mudakhala kwa ngati kumene. Mudakhala ife sitirola. Atatu ife Adatunda. Ma MP adatunda. Si awagwera mbuna. Ndi amatani munthu wakulu. Munthu wakulu kuti Banda watu amachita kuzukira pa mpando. Akazati sitirola kuti kodi iwe uli teacher. China chake chima kupasa mphamvu. Sakhe. Ayi koma kulikonda dziko lathu. Kulikonda dziko lathu. Nde tinali pano kumanena kuti inu mukumane anthu anakunenani tu aujene akuma district. Anthu awasanga ndosaphuzira. Anthu asanga ikwanise 5 billion ife nkumati give them a chance. Athakutukula dziko. Ndiye ndrama ija ibwere ndiye kumene muzika itafuna kapena azithira mafuta ochokera ku plant yakupita kuzomba kapena ku plant yakumulanje zimenezo amatenga kuti mafuta zimenezo amfumu fuza ata wakhala ku plant kumagwira ntchito kumulanje amathira mafuta amaitenga kuti masala yake amboma commuting every day from mulanje from plant to mulanje plant to nsanje. No. Yes, palipo. Amakagwira ntchito kusanje. Inde kusanje. Ati nkontenta zanga. Planta kusanje. Ndela kanisa. Koma anyways, nkhani ndonera kuti kumbuyoku panali ma audit amene anachitika ma district councils angapo ndipo some of them performed very miserably. Ningoti most of them performed very miserably. Ndalama zimabedwa ku council. Kungoti malayi muno nthawi zina timachita focus kwambiri kwa awa andalewa. Koma alikonso anthu ena uku matisi kwambira matisiwo ndi timu yawo anthu akudya ndalama. Ndiye tikunena kuti ndalama yachuluka. Chonde musaone ngati kuti above the law. Anolamano ba. Makaso anolamano ali 5 billion ikwera 5 billion. So chonde ndalama muzayisanza igwirisani ntchito bwino ndalama kuti kudera kumene mugwira ntchitoko anthu atukuke. Madera anthu adziwe kuti kuna unali anthu okonda dziko.
ndipo ife tizayenda ndipo tapempha benefit tikhale ndi program yapadera tizungulire kumachita monitor amene ikugwirira ntchito ndalama imene 5 billion. ndipo iwo amene akuchita bwino kumalengeza kumaonesa kuti komatu number 1 ikuoneka kuti so far ndi district yakuti akupanga zotere komanso tizipikisana kuba amalawi chonde love your country ndi program ija ya kulondoloza amapanga aliponje amapati budget tracking Yes. so imeneyo I think ikoza maunika ma council akuti ma 5 billion atafika kuti akuyenda bwanji zofunikira zimene yeah ndalama isiya kukhando ayi ndipo pakuyenera kukhala a president Mutharika ananena kuti ayike ndondomeko zabwino guidelines ma guidelines abwino chifukwa ndithu pando samala ena anu akale manu yes abana 5 billion is a lot of money It is. mukuona chifukwa cha anthu amakangana pakati ndali kuti yaya amata igwire ndame ina shaina ndithu so nthawi yatithera Yes. mawano omaliza tenti zilikonda dzikoli mukati muone nkhani yathu yoyamba ndi nkhani yathu yomaliza zikufanana yes kufanana kwake nkonena kuti tenti tivomere kuti chuma cha dziko lino sikuti chili pabwino kwenikweni ayi ndiye pamene tikulimbana ndikonena kuti tikonze ngati dziko chumachi nkofunika kuti tikhale ndi umunthu komanso tionese kulikonda dzikoli pofunika kunena kuti tinene kuti lero ayi pitsayo sitidya tentisaje anthu tikamene lero pitsa tisaje tizikhala kuti nditonse sizoti wozitiuza kuti pitsa tisaje iwe kuseniku ulipize ukulu kuti aucheni pitsa ayi sibwino ayi dzikoli tenti zilikonda it's not about the president alone Arthur Peter Mutharika alone cannot change this country. No. Afunika kuti wina aliyense Malawi achite ntchito yake. Ino ku parliament tachita ntchito yake. Ku judiciary sikueleza kamba za judiciary. Yes. Anthu akudandaula kuopya Yes. ndi nkhani za ku judiciary. Yes. Zina umati kuzimva kumati majaji ena majaji oti mwina timawadziwa. Kumanya kuti awa ndi omwe koma nkhani zake zosakhala bwino. Titukula bwanji dzikoli aliyense kupanga plunder this country. ine amfumu ni wakonda kunena kuti manyazi osada kuthera limodzi lokha uzikhala nalo koma nzathu kunyumba ya malamulo muzati kazikugwira kukanyazi kamodzi kuti zimene tikupanga mapazi akuluakulu anzathu kunjaku akazimva anzathu mina kuvutikira ife tikuvutika nawodi kanyazi kamene kukakakutherani ndezovuta kuti zikutchulani kuti ndinolemekezeka chifukwa muzena kukhala ndi nyazi komanso pamene tikusintha ino amene amuthalika akudalirani kuti mukhale nduna zawo amuthalika awo nde panopa I think adaziwa kuti amalawiwa amatha kuza ku bandula so akuyang'anisisa kuti iwo akuziwa kuti akamaliza papa ndi kuti akha kuti upresident amaliza I think afuna kutuluka bwinobwino so mukapanga za masewera ife tikukhwirisira kuseri kuti khwiya chaya muthalika chaya because dziko lathu lizipita chitsogolo sitingamangwenda malamodzi amodzi komanso ino amene mukulandira ma 5 billion ikanichita chilichonse mchimake osakhala kudula mmene mukunenera kuti kuchita kuchalirano kuti akazanga kubwera 5 billion nyumba ichatimaliza tisake malo yang'anani malo muzimu tikufuna tigule malo awiri atatu timange ma town houses ndama zake sizimenezi pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya the hot current ndine Brian Banda ndinandi bambo Wanda Msiska komanso a Bayana Chunga kufikira sabata yamawa tingoti makoma nonse and goodbye.